Can Ovbi Iyayi play this kind of music? Can Ovbi Iyare Motors play this kind of music that I'm playing today? No. No. Ivbi evba na rẹn vbe Ẹdo. No. Ẹmwẹ ne uwa ya miẹn ovbi big man, ọmọ ose, ọ viẹ emwi ye egbe. Wa wẹ te ọ wa rrọọ, never. Kpai kpai, ọ ma vbe ivbi big man. Kpai kpai, ọ lo vbe ivbi big man. Kpai kpai, ọ zẹ ye vbe ivbi big man. Mi a tama uwa na, you people will never believe me. Wa think wẹ i, ọna ma miẹn emwi ta, e family ọghọ wa mu a didagbo. I know what I went through. I know what I passed through. Irẹn emwi na ọmwẹ na dẹghe. Irẹn ẹghẹ ne ọ suppose ne ọmọ ya vbiẹ, ne ọmọ ma ya vbiẹ vbe owa. Irẹn ẹghẹ ne ọmọ a ya vbiẹ, the time of maybe late hour, ne ọmọ a ya suppose ne ọ rre bed ọ vbiẹ nẹ, ogiasọn gia na do wọn ẹn. Gbagbe, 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 gbagbe. Ọkpan ya ne ọ rhie oko wa vba. Dọmwa ne u si a khiẹ. Dọmwa ne uwẹ wẹ ne ọ do kpẹ. Te ijuẹ ne uwẹ ne ọ do kpẹ ọkpan ni. Ogiasọn gia ẹmwẹ akpọkpan. Ọvbokhan erha uwẹ vbe sọke panty ye otọ. Ne irẹn tobọ underwear ọghẹ, ne irẹn tobọ ẹre yọ. Ọ vbe sọke ye otọ, ọ vbe do wọn owẹ ne u do ya re panty irẹn. Panty ne irẹn sọke ye bedroom kẹdua. What are you doing? Vbe u ne u ma na re panty irẹn ye ovẹn? Have you ever done that? Ẹ te emwi ne ọ rhia, u na te wẹ, but ọ mẹ tie maltreating. Imẹ tie maltreating, imẹ tie ai. Emwi ne u ghi a tobọ uwẹ ru, ọ ne u ghi a tobọ uwẹ ru, ọ ne ọtuẹn ne ọ do stake wa tobọ ẹre ru ne uwẹ, wẹ do a gie ovbi ọdafẹn uwẹ. Vbene imẹ vbe sẹ na, emwa vbe tota ke imẹ nẹ. Vbene ọdafẹn mẹ vbe sẹ na, ọdafẹn mẹ vbe rhie emwa ke egbe nẹ. I do a lu iran. One person that said you should go and ask on social media. That is Enogie. Wẹ mi ta na, vbe ọ vbe rhie emwa, ọ rhie evba gbẹn sẹ ọmọ, mẹ ọ viọ ọkpan ye otọ rre nẹ. He can even testify. Wẹ mama gele wa wẹ. I gua lu ọmwa. I don't know how to use somebody. Except u ru ye kọ wẹ wẹ mẹ wẹ, mama tota ẹ o tota, gu mwẹ help wẹ, ọ fo. Because I like a lu ọmwa, ọmwa do tuọ, ọmwa do, wẹ irẹn do tota, u do a lu ẹdẹ ya, ọ na do ya. I ma like ẹ, because owa ni mẹ ke de erriọ ya lu imẹ. So I know. I know what I went through. Ẹ i mẹ ọkpa vbe went through ẹ. Even my brother wey senior me still went through all these things. When I dey tell una so, na only me young one wey me senior don went through all these things. Ọni wan nọ kevbe do wẹ irẹn vbe pass through emwi ni bun vbe evba. Ọ khian uvbi nẹ, ọ khian ne ọ wan nẹ. Ma ye emwi ima na na si a ye gbọmọmọ. Egbe a wẹ 2 years. Do you know what a baby on 2 years can pass through vbe eke ne I yeye? Owa ne I yeye. Wẹ ma vbene ọmọ ni khian gha ye. Ma na ye wu, ibi a rre wu. Shako. A le tuẹ. Wẹ a dobọ vbe ukpọn ibi ni ye ovẹn nẹ. They will go and take it as a rag to clean the floor. Maybe ayọn ye ye otọ. A ya rhie ukpọn wẹ ne uwẹ ọ yiri. A ya clean otọ. A ya khian otọ, u miẹn emwi ru. Ukpọn ni wẹ a gualọ, wa i sẹ Ezekiel ukpọn ni arọ, wa i raise ukpọn ni, a mẹ i gbe ukpọn ni, gbe ukpọn ni, wa i raise, ọ na tie ikolo ne tuẹn tuẹn ni, ọ mu unu vun lele ukpọn ni. I ma vbe ghe ọkpa ne a ya rhie mẹ ye school, I ya gbe 3 months vbe asẹ, ne ogun gbe ta koko rre yọ uhunmwu, wo na wa fian mwẹ o. Wo na wa kpan mwẹ o fua, na khian mwẹ yan ghi yeke. Ọ sẹ na tama uwa, Okuo single mother, okuo ọdọ ẹma, okuo ọdafẹn mwẹ ma wọ na, okuo ọdafẹn mwẹ ma wọ na sẹ, okuo ọdafẹn mwẹ. Wa patient, a patient dog eat the fattest bone. Wa gha patient, emwi ne ọ si ku ẹzọ ni, ọ vbe do khian emwi ne ọ yọ ma rejoice vbe ẹdẹ na khuẹ. I said in my platform, in my organic cream that I bring to this platform, a flawless organic cream. Emwi ne ọ ma iran gha mu rre. I didn't say in my mind wẹ emwi owa emwa na iran na do a tae. Everybody know how to handle issue. So many people, they have been on this social media. Iran wa ghe tie iran khọn. I ma vbe iran ku, but I ya rhie ne ọba vbe uwu platform iran, I ya tie iran. So many people, ne iran vbe tie iran gba gui, they will testify it on their social media that a mama gele wa tie iran, a mama wa beg on their sister, on their mother's behalf, wẹ la wowo. Ma, I ma iran. Through emwi ne iran vbe ru na, na beg iran. But I ya gbe ne ọba ladian. I do add iran up vbe WhatsApp. I do tie iran. I gha beg. La wowo, wa vbe ọtuẹn igui. Wa la wowo. Ẹma. Ẹzọ ẹma na na do a ta vbe social media. Wa try ne wa settle ẹvbo owa. Many people ne iran vbe tie iran gba gui, they can testify this way. A mama gele wa wo na ni. Ẹdẹdẹ ori. I'm on my own. I wa rre ọghomwẹ. I ma guan, ma guan. My husband been doing this thing for years. Mẹ tobọ imẹ ma mu e page mẹ na gbọ. Irẹn gha lu e page, a mu e page gbọ. But I didn't want it. But I ghe business ni mu gbọ. You know, I want this thing. I want to be doing it also. Ne I ya promote business. That is why I open this page. Emwi bun ni ma miẹn vbe owa erha ima ni ma ke dee. I ye pant ne ọ vbe okherha, I le evbare ne ọ vbe okherha, I clean owa ne ọ vbe okherha, I kpe toilet, even their father, I kpe toilet erha, I ọkpẹn erha, ukpọn na te viọ gie Jackie na na viọ ẹre ne imẹ ni mẹ a họ, but I didn't give a fuck. I gha hẹ ya, I vbe mu starch mu yọ, I ye peg mu ne ya ye ovẹn, I do lọkpọn lọkpọn, iran ge ya. I ma miẹn emwi ọkpa ni gain from that house. I vbe ke ẹvbo ebo vbe dee, I na vbe tie, wẹ a do wẹ marriage, a na miẹn ya mwẹ na, a na ya miẹn iyeke. I na ya ta si mwẹ, vbene a miẹn te imẹ gbe ebo ne ọ mwẹ igho owa. Vbene a miẹn te imẹ wa la ẹvbo ebo, ebo ne ọ wa mwẹ igho na wa gbe owa, ighẹ na wa mu. Ena wa mu a dee, they was taxing me as if tomorrow no dey. Iye ne ọ mu mẹ ye ẹko for good 9 months. Imẹ na carry avbe ghe marriage ovbi ẹre. Iye mẹ, ọ na carry avbe ghe marriage ovbi ẹre vbene uwa ghi ye. Ọ sẹ na tama uwa, wa zẹ egbe ye owa ọdọ, no matter what. No matter what. Mọta, ọ ya gbugbe, ne ọ da mwẹ unu wẹ, irẹn gbinna ne erha irẹn, irẹn gbinna ne erha irẹn, erha irẹn nọ, my sweet papa, my sweet, erha ovbi a te iye sweet mom, iye ọ ma rhie ẹmwẹ ne iye ye ke wu. Where their father will now use them to hate their mother. That is what they was doing to me. Ọni eni mẹ disagree. Wẹ I ghi kue. My mother is my mother. Nobody can change me away from my mother. Iye mwẹ nọ, iye mwẹ ọsọ mwẹ. Iye gha kpa ne evba agbọn na, a ghi te egbe ghi miẹn ọẹn. See no more. Except in a dream. What they hated us for? Mama, emwi ne iran hate ima ba. Ke ne ọ sinmwi mẹ, rhunmwuda ne ọ sinmwi mẹ gbe owa na ni ye yọ. Ọ wa a problem. That is why ne iran wa mu uyi. Vbene okhuo ni te wa ke ẹvbo ebo rre, ọ wa rre abiba. Ovbi ẹre bọ owa ma bọ ẹre fo, ọ ghi khian owa. A lẹ erhunmwu na ya sunu vbe ẹgbẹ dan. A lẹ erhunmwu na ya rọnmwẹ ọdọ vbe family dan. U gha rọnmwẹ ọdọ vbe family dan, they will excuse you. A ho ẹmwẹ na ho iwo. I've sit to think about all these things. You know, Emma, because he said, no choose him ni gualọ ne egbe mwẹ. A ma wẹ, ọ do marry ne ọ na mu igho yọ vbe. I ma only boast of emwi ni mwẹ. I'm not the type on social media that bring the things emwi ne u mwẹ do a show ẹ. Emwi ya upon vanity, upon vanity. You can live today, you live that thing. Emwi lele wẹ rhie rhọkpa. My husband know what I love. He know what I want. Ọ sẹ gie emwi ni lọghọ vbe, ẹ gie vbe mwẹ. You came out on your platform, you were saying, wait, don't do a God if you, then a God in our center. Who wa rhie shop in another God rhie? Who wa rhie, who go scot free? Where ti fi motor ye vba ni rre? Ekene na khian gold, a khuiẹ. Ọ ye na gbe isan ye, e bli, imẹ vbe hia ta. Ye e bank, ekene mu igho yi, e bank. Erriọ gold ye. Wẹ a kue la wẹ ekene na khian gold, automatic door, ọ wa kra. Without wẹ ma dẹ emwi ne uwa dẹ fo nẹ vbe evba, ẹkhu ni kie. Uwa eternal, people will be looking at you. Wẹ die mẹ wẹ wa shẹbẹtu. Na wẹ iyobọ uwu ọmọ mẹ vbe ọmọmọ. Uwẹ nọsi mẹ vbe ọmọmọ. But a gua agbọn ghi fi vberriọ na. Ọ di mẹ ne uwẹ. Wẹ nọ da, because u ma ho na ya ghe wẹ. After all this stress, much, much stress. Oh, much stress and suffer. You were hitting in the pit. Na rhie evbare vbe otọ owa. Otọ owa vbe mwẹ otọ owa. Uwẹ kie upper market. Ọ na rhie evbare. House girl. That is what they call you in France. France, oye, oye. France, oye, oye. Once again, France, oye, oye. Please, if you know that you are in France, emwi ne ọ kọ ghẹ, ọ emwi ne ọ kọ dọ, wa ya tie rre. Ọdiọn wẹ ọ Paris, ne ọ valọ he, wa ya fẹfẹfẹ, wa tie rre, wa tie mwẹ sin, wa mwẹ uwa ma tie rre. No, the wa bẹghe ima ladian. Because I come to think of it. My own junior sister called me, "Sister, mommy, mommy, u te sie cigar, u te sie Morocco, u te wan yan vbọ isiẹn na rre. Lahọ, lahọ, ye vbe tie sin, lahọ, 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 sister. Sister, mẹ te miẹn uwẹ vbe egbe vberriọ na dee. Sister, abi wọ ye sister irẹn, ẹ wọ sinmwi irẹn." What have I done? Somebody will just marry in peace and go. Igho ne uwa mu ru imẹ, ọ ye a bride price wẹ, a khin imẹ. Vbene ivbi Igbo khin iran. A i zẹ gbele list. Ere Tony Kabaka. Ọ ghi zẹ gbele list, iyeke ebe na vuọn. Ọ da, wa rẹn a foolscap paper. Ne ima ya gbẹn vbe school vbe ẹghẹ ni, ne a ya gbẹn exam. Four, a gbẹn ne imẹ. A provision for marriage. Ẹgbẹ ne ọ wẹ fe o. Ẹgbẹ ne ọ wẹ iran fe, iran fe mu obọ mu iso. Family order fi mẹ yi ebe. They was capable. Also, wa ghẹ rọnmwẹ, wa vbe dobọ vbe rọnmwẹ ọdọ, wa lele ọdọ ni a plan. Wa lele ọdọ ni a plan. Wa gha lele ọdọ ni a plan, emwi must ma. Emwi ne emwi ghẹ ma. Don't say because my husband is doing social media, whatever. Emwi ọ wa fe, ọ gu ẹnẹ. Usẹ ghi vbe si ọke ya waria na. Iye wa ru ye otọ, ọ ru ne emọ. Ọmwa ne ọ mwẹ egbe, irẹn yi igho gie emwa. Somebody that needed help, ọ rhie ne emwa. But not everything my husband does, ọ khian do a show vbe social media. All this foundation on a thing, you can't swear. Ọ ghi gheghe vbe owẹ, ọ na i wa sẹ. Irẹn ru iyobọ ne emwa, emwa kue mu osusu, igho ni na biẹ, ọ vbe rhie igho ni ne iran, ọ vbe rhie ne a ya suẹ ne iran, ọ wẹ ya pay. Ne a miẹn igho na ru vbe wu yi, ya pay. Many, many, ovbi ẹre muẹn ladian. Ọmwa ne ọ ru emwi nẹ, ọ rre aka rre Osanobua, ọ rre odaro Osanobua, Osanobua vbe ma kẹ ẹre yọ ebe nẹ. Not by coming out on social media, bringing it on social media. Uwẹ, wa i wa mu ladian, wa kpe ga, never. Ovbi ẹre mẹ kẹ ni nẹ. Vbe ọ da mu imẹ ke Nigeria rre vbe ẹghẹ nii, I na, irẹn mu ẹko ni mẹ, ọre, ọ ma sẹ like 4 months, erriọ ọ do ya mu ima vbe ovbi mwẹ ne ọdiọn. My boy na ne ọ ghi kie ne ọ wan na. He was 1 year and 4 months vbe ọ mu ima rre. Uwẹ, e brother ọdiọn rhie ebe ne imẹ. Ebe ọ rhie mẹ. Di mẹ uwẹ gie ọmwa die ebi rrọọ, ọ ka bọ ya ego. Ọtẹn na mwẹ e process ne uwa la sẹ ebi rrọọ ghi ma. La sọe. Eni ẹrriọ rrian ebe. I know, ma ya ni rre ẹvbo ebo. Aghọghọ khian ya ni rre ẹvbo ebo. Ma ya khuẹn eni ọkpa, Idausa, ọ rre ebe dan dọghẹ. Ọdọ, te ọ da fi mẹ a vbe dobọ vbe rhie ebe, ọ yọ vbe nọ mẹ. Because he's my husband brother. Do na vbe ta vberriọ. Ne ọ rhie ne uwẹ vbo. Ne ọ rhie ne uwẹ vbo. Vbe ọ da fi mẹ da mu imẹ rre. U na wa tie, uwa sẹ ogbo vbọ khin. Uwa ọmwa ne ọ rhie ebe nuẹn, ọ khian gbe wẹ ebe. Na tọ ne ọ rhie ebe nuẹn, uwẹ tu lele ọmwa wẹ contract marriage. Wẹ 8000 euro ọ tama wẹ. Wẹ ghi ne igho ne uwẹ te afford. U ma te afford nọ kẹre. Vbe ọ ghi sunu na, uwa wẹ u sẹtin ya submit ebe. Till I ghi rẹn gba nẹ te erriọ irẹn rhie ya wa. Erriọ ọdafẹn mwẹ ya gue phone. Ọ vbe rẹ te rhie iwinna vbe ẹdẹrriọ. Ọ na excuse time. Ọ na tie chef ọghẹ. Ọ na vbe ghẹghẹ ne iran ya rre. Chef na wẹ ọ ma. Ọ na excuse time na ya tie ra. Ọ ya tie ra na wa. Ọmọ ne ọ wa vbe miẹn ebe fo nẹ. A do tọ nọ na, ọ ke dẹgbe ya miẹn ebe. It will be difficult for her. La wo wo baba. Ghi ne igho ne ọ wọ ikẹ. Baba wọ na nẹ, ọ na wẹ ọ ma. Tama wẹ ne ọ tie irẹn. A ghi vbe tie nene uhunmwu dan na, ne ẹgbẹ ogbe, ne ọ na te zin egbe ne iye wu. Common 50 euro iye ma smẹ nẹ, iye ke wu. Ne irẹn sẹ mortuary ya mu iye, ọ ma ghi rẹn iye, the mother dried up. No flesh. Egbe iye ogboloko ugboloko igha nọ. Cause ọ rẹn kaka vbe hospital, ọ ke wu. Ọ ma emwi ne ọ gbe iye. But today I'm going to break the record for her. Emwi ne ọ gbe iye. Your mother ne ọ ya ye Burkina Faso. Ya gbe aghawilo. Ya mu ne koko dọre. Ọ na mu emianmwẹ. HIV wẹrẹ, ọ gbe iye. HIV positive, ọ gbe iye. Ọnii na vbe bolo fua. Iye mẹ ne uwẹ wẹ ọ lele ọlọ na, ọ lele ọlọ na, erriọ ọ lele ọna vbe ẹvbo ebo erriọ. Erha ma mu igho yọ uhunmwu. My mother was raped. Iran wẹ ne I ghẹ ghi tae. I ghẹ ghi tae. Ọ da fi mẹ yi gbadigbadi mu imẹ na. Ọ rre poghian mwẹ, wẹ ye figure mẹ a gele ye a guẹ. Except ọ wa kpe mwẹ, ọ wa mu mwẹ because yọ khian ka bọ wẹ ne imẹ do love irẹn. Erha ya rrie okhuo. Is that to marry a woman? Erha ọ da fi mẹ ya rrie imẹ a. Iguan wo wo wo, e voice erha, e ya rrie. There's so many children there on a voice now. If I speak with this voice, people know he's talking. Iran ọmwa ne ọ guan, agbaka, emwa ni rhie emwi. Uwẹ vuọn lele ya na, ẹbọ ne u ghọtọ. Uwa tie ẹbọ, I tie ẹbọ yọ. Wẹ since ne ọdafẹn mẹ ya rẹn mẹ, since 2003 November 2003. Mẹ emwi na tie okpia vbe, okpia na vbe rhie obọ ye imẹ wẹ na, okpia na vbe lovbiẹ ye imẹ wẹ na. Iwẹ na ye lala ni gbe mwẹ, yi rriọ vbe. Ne ẹvẹ mwẹ giẹgiẹ ukpo na. Iwẹ te erriọ, ne ọ ghi ta lele mwẹ. Kọmọ mwẹ o, emwi ọgua egie owa. Iwẹ na, a i lala na ya mu ẹko ne iran, ẹko ne iran sẹtin biẹ. Ne ọ zẹ efa rua iran. Ne efa ne ọ rhuan ọmọtẹn, ne ọ rhuan iran. Cause ẹ i mu uwa rẹn mẹ. Ẹ i tie ẹbọ yi. Ọdafẹn mwẹ na vbe tie ọghẹ. Ne ọ ghi gha video ne iran vbe ọkọntin irẹn ya mwẹ saga. Ne irẹn ta, out of way, te irẹn ta. It was not real. Ne ọ ghi gha ẹre khian, ke ẹdẹ ne ẹre na kpa. Ẹdẹrriọ ni ọ tie ẹbọ. Ọ wẹ ke ẹdẹ ne irẹn tie ẹre ni kpa. Ọ wẹ ne ẹbọ ni suẹn gbe. Erriọ ya tie ọghẹ. Erriọ ya tie ọghẹ. Ẹmwẹ na ta, ke ne ọdafẹn mwẹ ya ẹmwẹ since 2003. Okpia vbe gha yin mẹ guẹ na, mẹ ni Sọkẹn Idahosa. I wẹ ne I gu yi rriọ vbe ne I ghẹ miẹn akhuẹ. But ọ ma vbe sunu vberriọ, ne ọ ghi ta lele mwẹ. Ọmọ mwẹ o, e ya lo ayua o. Ẹkẹ ọkpa ẹkẹ eva, unu mwẹ na ya tie ẹre. I ke do piọ Osazẹ ne ọ rinmwẹ ne iran mwa gbava. I was staying with my mother-in-law. I was living with my mother-in-law. When my husband came, ẹko imẹ wan nẹ, ọdafẹn mwẹ kevbe rre. Vbe ọ vbe mu epo gie rre uwa. I don't want to go in many details. I ma ni ka bọ ye otọ, 'cause a gha ye emwi ne ọ rre ototọ, ọ khua gbe, agbọn a do rẹn. Emwi ne fo tẹlẹtẹlẹ, te bi tẹtẹ bo yi, emwi emọ ne a ma he biẹ, a kpa ya agbọn na rre ya do vbe. This thing that we are saying this evening, ẹgba ye media rre now. It will never leave the network. Except I give me Facebook, I give me YouTube. That is why I'm coming down. I will calm down. I'm coming down. Calm down. Focus. All my husband brother, all their wife, they all have the passport. Ẹ i mọ ọkpa. Iran rhie ẹre ne ọvbokhan iran ya. They treat their wife like a gold. That is why wa na ya ru ekiavba. Wa na wa khu Isọkẹn giẹgiẹ. Ọ gha rẹn ọna igbinna ide ne iran vbe ọdafẹn ọnrẹn. She will leave that marriage. But Osa ne ọ rre odukhunmwu ni mẹ dẹghe ne ọ ghi mẹ. Ọ na vbe use mwẹ ya conquer uwa. Ọ na use mwẹ ya destroy uwa. Ọ na use mwẹ ya destroy all your people, all your plans. You get, wa gha rrie evba, wa wẹ te wa ya tu iye ọdafẹn mwẹ. Ivbi erha kẹ wẹ borriẹ, iran vbe ye uwa gbae. Shameless idiot, ivbi big man, ivbi thief, ivbi thief. Wẹ na wa vbe introduce my a twins brother ọdafẹn mwẹ. Ovbi ẹre wẹ irẹn rrie Nigeria, ọ na wẹ ne ọ wa gbẹghe France. Ọ na ka vbe do hiọ yọ vbe ọvbehe nẹ. Khian vbe ta wa mu picture ẹre ladian. Ma bẹ te uwẹ fo after taking his palm. Ovbi erha mwẹ ne ọ diọn. Ọ sẹ na wẹ wa ya tie a ladian kpakpakpa. Ne irẹn kua te ne egbe uwa. Mẹ gha vbe ru da uwa. Wa vbe a dida agbọn na wa do tae. Mẹ na vbe mwẹ emwi ọkpa ne I ya offend uwa. Mẹ ọdọ ne uwa ma rre. Mẹ kpa ne ẹvbo ebo, a ke a miẹn marriage vbe evba. Mẹ first person na ne ọ ka biẹ citizen vbe ẹvbo ebo, vbe family ni. Emwi ya ne uwa ru mwẹ, ọ bun gbe. Ivbi erha, ivbi erha, ivbi erha. Mẹ ghi vbe erha uwa na. Mẹ gbe ẹkpo nẹ. Mẹ kpa, I've left for long, long time ago. I kpa nẹ. I ghi de evba. Ọmwa te wu ẹgbẹ ọmwa wiagbe, but ọna ghi ye na nian o. Emwi ya fi werriẹ o. Na ghi ye na nian. Emwi ya fi werriẹ. Ẹgbẹ ọdafẹn mwẹ miẹn wiagbe. A te wa wu, ẹgbẹ ọmwa wiagbe. Ẹgbẹ ọdafẹn mwẹ mẹ khian wiagbe. See you wey kill your mother. Bad dead. Unu ọ gbe iye. Wa ta vbe platform, wẹ iye mwẹ a ghi, I gha ke mu ẹsi, iye, you are planning for my mother death. Bẹ ọna ijuẹ ka o, ijuẹ na ya mu HIV wẹrẹ. Wẹ ne ọmọ, ne iyuẹ wa vbe biẹ na, you are still planning it. Jọ ne ọ ma ẹdẹ, ọ ma vbe ro emwi dan gie uwa. Eke ọ na nọ ghi vbe ọ na nọ ghe uwa. Ru emwi dan gie. Vbọ ne u wu uwu ne iyuẹ wu. Wọn ru wẹ, te ọ kọ khian vbe otọ. Ru wẹ slippers nọ, na ya ma mu otọ. Ru wẹ ulele ne u muẹn na. Anything fuckable you can fuck. Uwu ma do gba ashawo, wẹ na sẹ ne ọ gba ashawo. Please. Rosa, eh? Hello, honey. Wẹ de gẹ na tie. Na ma gba ashawo, uwẹ wẹ gba France ya. De tu wẹ i wa gba ashawo, uwẹ wẹ a wa gba Italy, gba ya ba ẹ. Ide. Wa gba ẹ. Amali number ẹ lọ ti. Sorry, guys. We're not here. Yeah. We're not here. I was the one begging that girl for almost 2 years. Iya iniama. La wowo, la wowo, la wowo. Ẹgẹrẹ ọnọna, ẹgẹrẹ ọnọna. Your so-called name that they call you in Paris. You have a guy's name. You are calling yourself Joy Hadun, AKA Yebetu. Ẹni ni a wẹ yi. They only know you. Bobizwa ass help. Bobizwa ass girl. Wẹ gha kpọn wẹ. Wa vbe rre ẹvbo, a wa mu nickname nuẹn. Vbe irẹn gbe imẹ guan mwẹ na, egbe wẹ mẹ. Na wa go tie. Ọ wẹ because Valerie. Oh yeah, na, eh. Oh yeah. Valerie, Valerie, please call. Please, my sister, try and call. Try and call. You say a lot of Paris people will call today. I'm on live now. Call me. Ọre lie. You really lie. Call me, please. I want you to call. Okay, a story wa, oye gegege, a story iyuẹ, oye yan pity, iyuẹ le lọnọ na. Eru wẹ si emu igho shishi mọ wa. Wa ni rhie agbọn ni rhie ughe, wa gu imẹ ya nọ ẹn. Wa ya gbọn yọ evba, te ọ vbe iran wọ vbe iran kha. Wa gu mwẹ ya gbọn ye evba, wẹ erha uwẹ na na ta na, ọ si emu igho yi sọkọn ua. A ma mu igho yi ọmọ ru. Gbadi gbadi ọ ya biẹlẹ ima. Ovbi ẹre vbe gheghe, ikhuo bun gbe a silo yan irẹn, a ku irẹn ye bed rre. Gba ya lovbiẹ ke ye odọ iye, ya wẹ, ah, ovbi ẹre ghi ghe irẹn ti tolerate. He now went to his mother's house. Na rhie owa erha, erha bọ owa ye Ẹdo, ovbi ọtiọnrẹn wẹ nọ. Vbene imẹ ra ku eku imẹ fua wẹ, a rhie odọ ghi yua, ma ọvbokhan ni wegbe gha ba ẹmwẹ ọghe. Mẹ gha rhie odọ erha iye mẹ, ọ mwẹ egbe imẹ. Erha ne ọ bi iye mẹ, ọ po ne ọ sẹ obọ gha nọ, ovbi ẹre ke late. Ma i sẹ, ma i rhie ẹdẹ gualọ. A ka gbe do ye imọto viọ ima rrie nẹ so-called house. A viẹ wẹ, vbe a gu rhie odọ a so gbo. I na miẹn te ọmwa wu, 'cause we don't want to go there. Kene ọmwa na live fine. Arodọ ye mwẹ nọkhua, I gua ghọghọ. Once mẹ wa miẹn imọto, vum, pi, I gua gba tato wẹ ilẹ. Gri, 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 gri. A nọ emwi nọkhua ẹdẹ, I ma ọnii ye odọ. Ẹ i lẹ ba. 'Cause avbe ẹdẹgbe do rhie mwẹ na, avbe ya ya mwẹ wẹ slave. Ya vbe akpọkpan le evbare. Ukpọn ni vbe tan ye ovẹn, iran vbe ya khian otọ. Your precious father, erha ne hia, my sweet father. I ma wẹ erha ne erha. Uwẹ susẹ agbọn, susẹ emwi. Vbene imẹ vbe sẹ. You were not okay in that house. Your atrocity na kue vbe do bun gbe. Ne u do kọrọ te ma, a na rhie wẹ, a na rhie wẹ lẹ ẹgbo, wẹ ne u kpa. Ne u rhie ẹghẹ vbe owa. Wa vbe iguẹ dagba rhie kpa. You came online. U na wa va oghi. Wa vbe iguẹ dagba mu lẹ ẹgbo. Ọnii ghi usẹ ne ọ rre ẹgbo. Ọnii ghi miẹn emwa ni rrie owa. Ọ na wa la ọ. Wa rhie iran rrie owa, ọ rhie iran rrie irẹn. I ma ya ye ẹtin ye si irẹn ya sẹ ẹvbo ebo na. That is why zẹdẹ na, iguẹdẹ, iguẹdẹ ọ tie ra biẹ ọe, ọ na die owa. Ma ghi miẹn Esther Iguẹdẹ, usẹ bugbe vbe ẹgbo. Ọ tie uwa, ọ ye rrie oya vbe ẹgbo. Wẹ emwi ta na. Ọmwa wa susẹ, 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 susẹ. Ọ ye vbe kpa sẹ uwa, wẹ ma ọnọ stay ọghẹ. De emwi ne uwa gualọ, Eddie Murphy wẹ media, vbe ọ kan wa vba, okhuo do rrie. Nobody will control him. He's not your house boy. It was not your driver. Ovbi ẹre kẹ wẹ bore, ọ na miẹn okhuo ne ọ love, ọ ya rrie. Ẹ ma vbe ya rrọọ. I ma he sọrọ ẹdẹ. Erriọ ọdafẹn mwẹ na gbe mwẹ, ọ na tie mwẹ nene emwi, ọdafẹn mwẹ gbe mwẹ, mẹ i kue ne uwẹ a rre lẹ, ọdafẹn mwẹ ọ ti gbe mwẹ, is my husband. You have the right. Okhuo ne ọ mu igho ye uhunmwu nọ, vbe okha na ru emwi ne ọ ma, ọ ti vbe kan bi yua o, epo ede. Why control na, why okhuo ne uwẹ ya rrie evba, erriọ ikhuo ni control wẹ. Erriọ ikhuo ni control wẹ a. Wa control ma, control ma, control ma. Tale, ọ ma i kpe wa vbe ladian vbe media. 'Cause wa ya rre. Iran gha kẹ ẹre, emwi iran ghi yu ẹre viọ obọ, wa ya ni rre media, wa do rrie, wa ya gbe, ọdẹgbe gu uwa guan. You are in backside. Ashlog nọ khua wi. Rose Ashlog. Slampe nọ khua wi. De emwi ne iran ma ka tama mwẹ vbe Facebook na, ne ọ ye gbe imẹ ni sọkẹn gbe. De emwi ne a ma ta, ke ne a ma rẹn gie na mwẹ a ta le ya nẹ, ke ne uwẹ a vbe do ta, uwẹ vbe viọ ẹbẹ nẹ. De emwi ne iran ta. De emwi ne iran ta mi sọkẹn. Gha te iye, erha uwẹ mu igho yi yi mọ wan. Egbe na wa mu yi mọ wan. Egbe na wa mu yi mọ wan na. A mu yi yan vberriọ a. Do you want me to show you my album? Album of my wedding? Wọ ni value ye ọ a. Ọni, la mu abọn rre la o. Ẹgui o. Wẹ marriage 2 million ya ru. Wẹ 3 million ya ru. 1 week ya wẹ marriage. Ẹra biẹ ẹmwẹ na rhie bride price. Ye biẹ na, ana ma gbera, ya ghi ni igho nọ na. Ya ghi ni igho, go and price it. Go and price it. Erha na rhie 10 years na be 9 years. Ya ghi ni igho, ọkpọ, emu ẹrẹ vbe na ghi, e hand luggage. Vbene imẹ mu ẹn na, ọ khua, ọ ye vbe na ghi yẹ. Ọ ye vbe na ghi yẹ. 2012, a wẹ gbọ na, 2012 gẹ, ọ khua vbe na ghe otọ. Ọ ye na mu block. Gẹ. Ya gha ma wa ọkpọkpa ọkpa. My marriage, both the white marriage, I'm going to blow everything on her. Iye vbe na ghe wẹ. Don't use your miserable life, your dirty life, house girl life, ne u gha live vbe France. Ẹ do ya compare mwẹ. Because mẹ kpọkishi gbe. I kpọkishi gbe. Uwẹ fe gold mẹ lo. I don't want, I ma only do arun da wẹ because ẹgbo gbo ẹ. I do ya mu a bunch of gold. I do ya mu ẹkpẹ gold ladian. I do ya mu portfolio ọghe gold ladian vbe owa. Ya rhunmwuda wẹ wẹ, u iye uwẹ ma vbe obọ mwẹ. I na rhunmwuda wẹ wẹ, iye uwa dẹgbe lẹ emwi gui wa. Your mother that you cannot even give common 50 euro to eat, to ẹsẹn. Common ẹsẹn. Ma rhie igho ne iye uwẹ ne ọ ya rhie evbare. Wẹ vbe do a guan. Wẹ ne iye uwẹ ya sẹ na. Wẹ ne tie erha vbe do a, de a gbe. Okay. Marriage album mwẹ na. Wa ghe, bẹghe social media president. He was having hair before, bẹghe to. E stress uwa vbe Facebook. Ne ọ ya gbinna ye human trafficking. Ne ọ ya gbinna. Wa na ya do yo vbe ẹrẹ khian kpan. Ghe marriage. Did you see my heart? Wa miẹn abọ mwẹ a, ghe. Marriage na ru vbe 2012. Three cow le ma bi four cow. Ghe. This is my lovely mom. My lovely mother. I so much love my mommy so much. But ọna egbe ne ọ mu vbe day white day, we use purple. Purple was the